Ibá Ar Vision News. Aijja 13 tarík Októbar 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muslim World League Mokka Conference gelle 11 tarík edde 12 taríkor mazé Saudi Arabia Mokkar mazé asé dé Muslim World League Rabitat Alamul Islamir head officer assembly hall or mazé goijjé. Conference ibár mazé fura duniyaittí izzotdar musolman hosti ókkol házir óiye. Conference ibáttí statement ekkán nelaiyé, statement yíanor mazé fura duniyait musolman ókkolor hélaf zulum soledde ínor babote eteraz zahér goijjé. Ar fura duniyai somaj ókkolor torfótti Bormar mazé zulum edde fozzat ókkol soledde ínor babote hál goríballa demand goijjé. Bormar mazé insani hókor hélaf zulum goredde ínore bon goríballa, musolman ókkolor decóttar hók wafes faiballa, ar fura duniyair mazé hom abadi asé dé musolman ókkole nozoriya kudilla no dé koum ókkolore zendilla kodor goré, endilla musolman ókkolore yó kodor goríballa demand goijjé. Ar musolman ókkol insaniyotor hók borabor faiballa intezam gorí dibar babote yó likké. Ar Islamor torika mozin nozoriya kudilla no dé ítaralloi zendilla aicá zaba goré, musolman loi yó endilla aicá zaba goríballa dorhás goijjé. Bormar mazé musolman ókkolor hélaf nosol saf karwai goredde yíanolla doro gorí eteraz zahér goijjé. Ar fura duniyar mazé zulum hádde koum ókkolore modot goredde yíanolla Saudi Arabiyar bacáre, wozir ókkolore edde zimmadar ókkol bekkúnore conference or mazé házir óiye dé izzotdar hosti ókkol bekkúne cúkuriya ada goijjé. Bormar hókumote Arkanor mazé asé dé Rohingya musolman ókkolore bolazuri Bangali banaiballa keéngorí bar bar kucíc goredde yían fura duniyai somaj ókkole dekér ar gobá yó asé. Ehón 2014 fura Bormar mazé ze census uwá goríbo, íbar mazé Rohingyar sinno hótom gorí félaiballa Mongdo district or zimmadar ókkole karwai gorá cúru gorí diyé. Ínor babote Mongdo district or mazé zimmadar ókkole ijlas uggúa Októbar or 3 taríkor mazé goijjé. Ijlas íbar mazé Mongdo District Administration U Aung Myo Su, Administration Head U Kyi Theng, District Police Head U Shwe Thein, Lungthing or Commissioner, Mongdo District or adalot sáb, Immigration or Head ítara házir óiye. Ofisar ókkole Rohingya musolman ókkolor uore domki edde beizzoti lofz ókkol estemal gorí tokrir goijjé. Aiyédde census or form or mazé koum leká foribóde íbar mazé zodi Rohingya lekíle kanuni karwai goríbo buli age yó domki diyé dé asé, yá yó domki diyat asé. Nize ze koum e koum zahér gorón kanun mozin honó hosori no. Hók hotá honor mazé kanun mozin honókkán seza di no fare, koum bodoliyéne nizor osol araiballa honóggua Rohingya toiyar nái. Kanun mozin ziyálor mazé bon gorí rakíbo buli hoiyéne domki der, lekin Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkol ehón ze hálotor mazé táker, íin ó ziyálottú bara hom no. Brunair hókumotor guest house or mazé Októbar or 11 taríkot Bormar President Thein Sein loi UN Secretary General Ban Ki-moon dola óiyene mocuwara goijjé. 1 góntar uore mocuwara íba ASEAN or uttom ijlasor baade goijjé dé. Brunair hókumotor torfótti Bormar President U Thein Sein e ASEAN or chairman or zimma kanuni kobul goijjé. Ar Bormar mazé ze fozzattún soler ínore hál goríballa buli UN or torfótti furafuri sáat di zaibo dé yían Bormar President U Thein Sein or torfótti hotá hoiballa ijazot asé dé Bormar Information Deputy Minister U Ye Htut ye hoiyé. Ar zedún fozzat ókkol soler ínore hótom gorí féla foribó, ar fozzator fisé ze tarar hát asé ítarare dóri karwai gorá zaibo, ar Arkanor mazé security r háni asé dé íin edde ze zagar mazé fozzat óiye, e zagar mazé curfew lagai diyé buli yó U Ye Htut ye hoiyé. Hás gorí Arkanor fozzat ókkolor mazé security r torfótti komzuri asé dé yían U Ye Htut ye kobul goijjé. UN or Secretary General Ban Ki-moon loi mocuwara goijjé dé ere Arkanor mazé gór duar sára ói giyói dé manúic ínore ar matta gór duar dibálla yó mocwara goijjé. Ze fozzator mazé decór koumi somaj ókkolor bicí hát asé. Iín óiye dé Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.